Nge oupwe nimeti ena sakrament won popun, minne ami oupwe ningok ngeni Semach Kot, an epwe efeiochu, oupwe nini fengen lon an fori mano. Ren ami oupwe ren lon ei iei oupwe rongorong an ewe kapas allim mi pin. Ua pwonueta ami ei angangen sakrament won pupunu nefin fengen, oupwe sopwelo an Kot we tou nefin. Sipwe ne poputani ei angang ach sipwe achufengeni netipach non ach angang. Maing Semach Kot, mi uren tong me umoumoch, sia achufengeni ei fan iten ach sipwe pwapwano ach pwapwa me mwareiti lon lon ei angangen sakrament mi pin, ei sakrament won pupunu. Ewe pupunu mi pin minne kopwe ne rifengeni, ika ruemon repwe wato manauer lon om mwichefen. Sia tingor ngonuk pun noum we Kristus ach Chon Anamachos. Amen. Sipwe reisini ngeni ach pwipwi, ach pwipwi. A apochokuna ami we tong, fan pesei ngeni kich souneng me famini, me nouwisen mwichefen. Kristus a fini ei tong ren watten feioch, i a fen epinikemi lon papatais, iwe iei a apochokuna kemi ren ei sakrament mi fokkun auchea. Pun oupwe etiwa ewe wisen pupunu lon unusen tong me wenewen fengen tori mano. Ina minne fan mesen ei mwichefen me ei aramas ika ei community, ua tingor ngenikemi oupwe ne pwarata netipemi. Regina me Jack, oua feito ikei seni ngasongon me kinamwen netipemi, oupwe ne riri fengen lon pupunu pin. Oupwe ne pupunu fengen me afanafan ngenikemi usun ami pupunu lon unusen atein manauemi. Oua mochen ami oupwe etiwa ren unusen When can I stop? Oupwe fengen me ewe siwini Kot a lifang ngenikemi, oupwe pwan pwonueta usun met mi fich ngeni ewe annukun Kristus me an mwichefen. Pokiten a iei netipemi, oupwe ne riri fengen lon monen pupunu pin, oupwe ne pupunu fengen ren niamwanini, ren pwarata netipemi nupwen esin Kot me an mwichefen. Seni Sam, Amen. Iei sipwene chufengen non an Kot we angangen komunio, sipwene chufengen non iotekin komunio. Now, Mr. and Mrs. Abraham, husband and wife. Upwe pwan uwei, ewe sinei uwei omusomusen ach ei anisi ikenai ren pwon. Promise pwan ne masouen ngeni ewe king, met ewe pwan masoua, pun atitisiton an emwenikich. Iwe, non an Saul winiti ewe king e anointed ekkepin. Anon seni, ina pwarata a winiti ewe king. Nupwen a ngeni ewe ngasangasen manau, a pwan pwarata. Ina a kaman ngeni ewe fefin, met era? Era, iei. Three, two, one, zero, zero. Three, two, one, zero, and liftoff.